Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын цы фарстатыл ма тӕрхон цыд, инциденттӕ ма ӕруадзынмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕлгӕтты радон фембӕлды. Фӕфылдӕр пневмонияйы рынчынты нымӕц, цы у йӕ аххосаг? Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Сырх Дзуары арӕзтад, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Ӕдасдзинады фарстытӕ ӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны цаутӕ. Уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕлгӕтты радон фембӕлды. Йӕ хайадисджыты рдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон цӕттӕ сты диалогы форматы ӕппӕт проблемон фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ иуварс кӕныны фӕлгӕтты радон 125-ӕм фембӕлд. Йӕ хайадисджытӕ сӕйраг хъусдард аздӕхтой ӕдасдзинады фарстытӕм ӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны факттӕм. Уыимӕ фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ цы инциденттӕ ӕрцыд, уыдонмӕ. За истекший период с момента последней встречи, которая прошла 23 июля, было шесть нарушений. Из этих шести нарушений по одному факту возбуждено уголовное дело, уже переданное в суд. Фембӕлды рӕстӕджы делегациты уӕнгтӕ раразмӕ кодтой ног бӕрӕггӕнӕнтӕ паддзахадон арӕны уавӕры фӕдыл, афтӕ ма анализ сарӕзтой ӕрӕджы ӕрцӕугӕ инциденттӕн. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстытӕ сты приоритетон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у конфликттӕ ма руадзыны тыххӕй диалог адарддӕр кӕнын. По вопросам беспилотных летательных аппаратов. Косвенно подтверждается, что беспилотные летательные аппараты принадлежат грузинской стороне, поскольку сегмент, грузинский сегмент социальных сетей в интернете пестрит фотографиями территории Республики Южная Осетия. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый айсынмӕ. Ацы фарстыл ныхас цыд раздӕры фембӕлдтыты дӕр ӕмӕ Коцты Егор банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, дарддӕры бадзырдтӕ ахъаз кӕй фӕуыдзысты ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Хотел бы сказать отдельно о гуманитарной составляющей наших встреч. В этом году, благодаря обмену с грузинской стороной, при посредничестве российской стороны, при посредничестве миссии наблюдателей Европейского Союза и ОБСЕ удалось обеспечить практически бесперебойным водоснабжением, водоснабжение имеется в виду оросительная вода, нашего района в районе Цинагарской зоны. То есть это село Цинагар, Гдулет и близлежащие села. Оттаты Алена Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Лицензи райста ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы йӕ куыст райдайдзӕн Алайнаг инвестицион банк. Йӕ архайды уымӕн бар уыдзӕн ӕппӕт банкон операцитӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Уыдон нымӕцы фӕсарӕйнаг валютӕ ӕлхӕнын ӕмӕ уӕй кӕнын. Лицензия дает право на такие банковские операции, как привлечение денежных средств юридических лиц во вклады, размещение денежных средств за свой счет и от своего имени, открытие банковских счетов, ведение банковских счетов, переводы денежных средств по поручению юридических лиц и физических лиц, осуществление кассовых операций и осуществление денежных переводов без открытия банковских счетов. Лицензия у нас бессрочная, как правило, выдается. Это в соответствии у нас она выдана с законодательством, а именно о банках и банковской деятельности. То есть там сроки не прописаны. Куыд хъахъхъӕд цӕуы фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд, уый ӕмбӕлон ӕгъдауыл кӕй нӕу, уымӕн ӕвдисӕн видеокамерӕтӕй ист кадртӕ. Арӕх расыг шофырты аххосӕй ӕрцӕуынц фӕндагон-транспортон цаутӕ, бирӕтӕ та сӕ машинӕтӕ бауромынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕндагыл ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн фӕткхалджыты ныхмӕ ист цӕудзысты административон мадзӕлттӕ. Ацы кадртӕ ист ӕрцыдысты Цхинвалы уынгты цы видеокамерӕтӕ ис, уыдонӕй. Ацы аваритӕ ӕрцыдысты нозтджын шофыртӕ бирӕ хатт ӕнахъомтӕ машинӕ кӕй скъӕрдтой, уый аххосӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ исынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ ахӕм шофырты карзӕй бафхӕрыны тыххӕй. Фыццаджыдӕр фӕтк ӕрӕвӕрын ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕмбӕстӕгты рӕстдзинад иууыл тынгдӕр бахъахъхъӕнын кӕмӕй хъӕуы, уыдон сты нозтджын шофыртӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халджытӕ, кӕцытӕ аххосӕй фылдӕр хатт ӕрцӕуынц аваритӕ, куыд уӕззау цӕфтимӕ, афтӕ ӕнамонд цаутимӕ дӕр. Регулярно проводим профилактические мероприятия по пресечению и задержанию транспортных средств и водителей, находящихся в состоянии опьянения. Прежде чем сесть за руль, каждый гражданин республики должен понимать, какие последствия влечет за собой управление транспортным средством в состоянии опьянения. Каждый гражданин нашей республики должен считать своим долгом, если не пресечь, то хотя бы сообщить в ГИБДД республики о нетрезвом водителе, который является потенциальной угрозой на дорогах. Дыккаг фарста, кӕцымӕ иууыл тынгдӕр хъӕуы хъусдард аздахын, у ӕнахъомтӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд кӕй халынц, уый. Фӕндӕгтыл хидарыны фарстам фылдӕр баст у ныййарджытимӕ. Фыццаджыдӕр уыдон хъуамӕ ахуыр кӕной сӕ сывӕллӕтты фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ ӕххӕст кӕнын. Есть много случаев, когда родители сами пренебрегают всеми нормами правил дорожного движения. То есть передают транспортное управление транспортных средств своим несовершеннолетним детям, не имеющим водительских удостоверений, которые потом становятся участниками дорожно-транспортных происшествий и, к сожалению, получают телесные повреждения и вред здоровью. Как показывает практика, многих родителей это ничему не учит. Они продолжают передавать транспортные средства своим несовершеннолетним детям. Такие прецеденты будут пресекаться, и каждый будет нести ответственность согласно действующего в республике законодательства. Республикӕйы территорийыл аппаратон программон комплекс ӕдас горӕт архайын куы райдыдта ӕмӕ фӕндаджы змӕлды фадыджы административон фӕткхалӕн цаутӕ автоматон ӕгъдауӕй регистраци кӕныны хайад куы сырӕзт, уӕдӕй фӕстӕмӕ фылдӕр хъусдард цӕуы республикӕйы фӕндӕгтыл змӕлдмӕ ӕмӕ ӕрцӕугӕ цаутӕм. Бирӕ хатт ахӕм кадрты ӕххуысӕй рабӕрӕг вӕййы аварийы аххосджын. Чаще всего правила дорожного движения водители нарушают на самых оживленных перекрестках нашего города. В основном бывают такие нарушения, типы нарушений, как проезд на запрещающий сигнал светофора, выезд нарушений правил дорожного движения через стоп-линию, движение по полосе, предназначенной для встречного движения. Также одним из наиболее распространенных видов нарушений правил дорожного движения является превышение установленной скорости движения. Неправильно выбранная скорость это является одной из основных причин дорожно-транспортных происшествий. Ӕдас горӕты камерӕтӕ куы скуыстой, уӕдӕй цыбыр рӕстӕгмӕ регистраци ӕрцыдысты бирӕ фӕндагон-транспортон цаутӕ, кӕцыты бӕрӕгӕй зынынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд фехалыны факттӕ. Фарст ӕнтыстджынӕй аскъуыддзаг кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нозтджынӕй ӕмӕ ӕнахъомтӕ машинӕ скъӕрыны фӕдыл бӕрндзинад фӕкарздӕр кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты парламенты депутаттӕ дӕр. Действительно, проблема, которая связана, и как часто мы замечаем и видим, что несовершеннолетние управляют автотранспортом без права вождения, у нас сейчас и такие случаи, есть статистика, и, конечно, это является основанием для того, чтобы мы пересмотрели соответствующее законодательство. С учетом того, что есть свой закон, который регулирует эти отношения, у нас очень маленькие санкции. Считаем, что ответственность должны нести не только дети, но и их родители. И, конечно же, надо пересмотреть те штрафы, которые установлены нашим законодательством. Я считаю, что надо повысить эти штрафы, и чтобы было понимание и у родителей, и у детей, что они ответственны. И это не просто так заплатил 100 рублей, а действительно понес какой-то ущерб за то, что ты нарушаешь соответствующий закон. Бесаты Зитӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр штрафтӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Мы будем выступать с соответствующей инициативой, потому что у нас это действительно в планах есть. Совместно с МВД мы, я думаю, проработаем этот закон и представим его на рассмотрение парламента, потому что я считаю действительно очень низкие штрафы по нарушению данного закона. Зӕгъын ма хъӕуы, фӕндӕгтыл бирӕ транспорт кӕй змӕлы, уый дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы нын куыд загътой, афтӕмӕй Цхинвалы ссис транспортон фӕрӕзтӕн иу егъау лӕууӕн бынаты хуызӕн. Бирӕтӕ сӕ машинӕтӕ бауромынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕдӕрсгӕ ахизӕн нал вӕййы тротуартыл фистӕгӕй цӕуджытӕн. Афтӕ ма бирӕ бынӕтты сырӕзтысты уӕййаг машинӕтӕн лӕууӕн базаргӕнӕн бынӕттӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ исдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ фӕндӕгтыл ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕмӕ транспорты лӕууӕн бынӕтты фӕдыл уагӕвӕрд чи хала, уыдон ныхмӕ ист ӕрцӕудзысты административон мадзӕлттӕ. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕфылдӕр пневмонийӕ рынчынты нымӕц. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ аххосаг у ныллӕг иммунитет. Стӕй бирӕбӕрцӕй адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕппӕрццагӕй ӕндавынц кондиционертӕ дӕр. Афтӕ ма дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, цӕмӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст цӕуой хи бахъахъхъӕныны ӕмӕ гигиенӕйы домӕнтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. 12 сентябрмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй республикон бирӕпрофилон медицинон центры стационарты регистраци ӕрцыд пневмонияйӕ фӕрынчыны ӕфтӕс цауы. Дохтыртӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕрдыгон бирӕ рынчынтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ нӕм пневмонияйӕ фӕрынчынты цаутӕ чысыл кӕй фӕфылдӕр, уый бӕттынц сезонты хсӕн рӕстӕгимӕ ӕмӕ иммунитет ныллӕг кӕй у, уыимӕ. В этом году количество пневмоний в сравнении с прошлыми годами увеличилось. Особенно это касается летних месяцев. В основном болеют люди молодого возраста. Вот бывают и пожилые пациенты у нас, но мы справляемся. Пневмония фӕзыны низ чи зынын кӕны, ахӕм вирустӕ кӕнӕ бактеритӕ организмӕн бацӕуыны фӕстиуӕгӕн. Стӕм хатт низ фӕзыны ӕнӕинфекцион факторты фӕстиуӕгӕн, зӕгъӕм, аллергенты аххосӕй. Йӕ аххосаг ма гӕнӕн ис ӕмӕ уа уӕлдӕфы хъӕрмад ӕвиппайды куы фӕива. Тӕссаг сты кондиционертӕ дӕр, кӕцытӕ активонӕй фӕпайда кӕнынц тӕвд рӕстӕджы. Конденсат ахъаз кӕны, пневмония чи зынын кӕны, ахӕм тӕссаг бактеритӕ парахат кӕнынӕн. Увеличение количества пневмоний, скорее всего, связано с тем, что сейчас присутствует множество каких-то вирусных инфекций, которые осложняются пневмониями. Но, слава богу, что протекают они легко. Лорнизты профилактикӕйӕн дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц цалдӕр хуымӕтӕг уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын. Фыццаджыдӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы сӕрмагонд гигиенӕйы домӕнтӕ, ӕхсын хъӕуы дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ, стӕй бӕстыхайы хъуамӕ уа астӕуккаг хъӕрмад, иуыл хуыздӕр дыууын иу дыууын дыууӕ градусы. Уыимӕ нуазын нӕ хъӕуы уазал дон. Иммунитеты профилактикӕ адӕймагӕн лӕууы бирӕ асламдӕр низтӕй хос кӕнынӕй, зӕгъынц дохтыртӕ. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕуон цӕрджыты проблемон фарстытӕ ӕмӕ хӕхтӕ бакӕнгӕ куыстӕн уыдон фӕдыл Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой хъӕууон администрациты хистӕртӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр хъуамӕ иуварс ӕрцӕуой фадатмӕ гӕсгӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан хъӕууон администрацитӕ ӕмӕ районы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хайӕдты сӕргълӕуджытӕй ӕрдомдта хыгъд раттын, стӕй ма хъӕуты цӕрджыты проблемӕтыл ӕрдзурын. Хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕ банысан кодтой, ныридӕгӕн куыст кӕй цӕуы, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной сӕрды тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ ихуард адӕмыл куыд бандӕвтой, уый. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр цӕрджытӕн бахъыгдард сты сӕ цӕрӕн хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Астӕккӕ самиглавни кодта ноджы ма иу хатт астыстӕм мӕн асидтыл Гришаты хабӕртты тыххӕй. Хъорнисы хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг Къуындыхаты Жужу фехъусын кодта, ӕввахс рӕстӕджы Арчынеты хъӕумӕ цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кӕй райдайдзысты нуазыны дон уадзыны куыстытӕ. Афтӕ ма банысан кодта, кӕй рабӕрӕг кодтой тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ ихуард адӕмӕн цы проблемӕтӕ ӕрхаста, уый. Подворный обходыл мах уже азылдыстӕм, алкӕцы хъӕу дӕр уыдыстӕм, уыцы хъуыддаг дӕр бакуыстам. Мах ма ирӕн дон, мӕ фӕндаг у иу ахсджиагдӕр. Доныл куыст райдыдтам, фӕлӕ ма нӕ фӕндӕгтыл дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, къӕвда бон куы вӕм байдайа, уӕд комы сдӕриддӕр донисы иуылдӕр бынмӕ сӕумӕ фӕндаг ӕхсин кӕны. Аудон сты иу ахсджиагдӕр. Стӕй ма рухс сӕвӕрдтам, фӕлӕ нын не сфаг сты. Мӕ ма курӕг стӕм, кӕд ис ахӕм фадат, уӕд нын ноджы раттат, ӕмӕ сӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мугуты хъӕууон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдоны та арӕх тыхсын кӕны, рухс сӕм арӕх кӕй ахӕссы, уый. Знауыры районы хъӕуты се ппӕты дӕр ис ӕмхуызон проблемӕтӕ нуазыны ӕмӕ донхӕры доны уӕнгты рухсимӕ, фӕндӕгты проблемӕтӕ. Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, зоны районы хъӕуты проблемӕтӕ ӕмӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕудзысты. Мӕнӕ Ботайы ком зӕгъӕд, Шолоску сӕмӕсы комӕ. Мӕджине плановитӕ мӕнӕ дуосатӕ дӕр мӕ зӕрдӕйы фарисы бойдо подосфолцӕ сӕттӕ кодтон фӕндӕгтӕ. Мӕ сӕ дур лоссы. Куд дзӕбӕх ма сӕ куд рӕсугъд сарӕзтон. Ахӕм къӕвдатӕ ралыди, нӕ. Мӕ то сӕ фӕластон мӕ лӕгӕн, йӕ зӕрдӕ риссы бойдо йӕ фыдӕбонӕн. Ахуырад ӕмӕ культурӕйы фадгуыты дӕр ис проблемӕтӕ, ӕмӕ уыдон дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзысты, загъта Гобозты Алан. Медицинӕйы хаххыл та районы цӕрджыты тыхсын кӕны, кӕй сӕм нӕй дохтыр-эндокринолог. Уымӕ гӕсгӕ сӕкӕрӕй рынчын чи у, уыдоны фӕхъӕуы республикон рынчындонмӕ ӕрцӕуын. Я согласна, что нам нужен эндокринолог, но что-то у нас эндокринолога нет. Ислам зубной врач. Да. Но оказывает только хирургическую помощь, удаление зубов и все. Совместно нахонумна бачархан догусти барайшиқа, сохайшиқа, ҳавши штат, идиавши бинот, мох сакара доктор фажура манавишава зубной одемагана фатихсо дандогрсезен дарлиши борамай, фала офтачи дерсой балангурати мдана чевжини. Я думаю, что можно подумать об этом тоже, да. Как-то решить эту проблему. Ну, да, постараемся. Шигенани, смохрия соответствует, просто мох в основном ладавши куренчи, думаете, на улорха. Ӕмбырды ма Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттимӕ ныхас цыд ахуырадон уагдӕтты ӕдасдзинады фарстытыл. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъдабон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Сырх Дзуары арӕзтад. Ам дӕргъвӕтин рӕстӕджы хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ бакъуылымпы сты, фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ныртӕккӕ арӕзт цӕуы бӕстыхайы агъуыст. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕм. Аразджыты архайд бынат федта нӕ исӕнгурд. Горӕты хицӕн цӕрджыты хъӕппӕрисы фӕрцы кӕцытӕ куыдфӕнды цӕстӕй нӕ кӕсынц ацы аргъуаны сӕндидзынмӕ. Ныр ӕстӕм июны уынгыл Сырх Дзуары арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Горӕты символтӕй сӕ иуы арӕзтад райдыдта 2007 азы, фӕлӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ адаргъ сты, хатт та-иу бынтондӕр ӕрлӕууыдысты. Фыццаг уал ныхас цыд дзуар среставраци кӕныныл, фӕлӕ фӕстӕдӕр рахастӕуыд уынаффӕ уый бындуронӕй саразыны тыххӕй. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы бӕстыхай бамбӕрзыныл, фӕстӕдӕр та ӕрӕвналдзысты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕм. Работа будет продолжаться, потому что будет отделка стен, вот готовится сейчас вот камень, вот, его камень, да, которым он был обделан, будет как бы готовиться плиты, и они будут как бы делаться. Ну, работа, я думаю, что по благоустройству они еще будут продолжаться. Но основные, вот, основное, что это перекрытие, чтобы храм не протекал. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у аргъуаны арӕзтадӕн финансон кӕнӕ физикон ӕххуыс бакӕнын. Уӕд куыст фӕцырддӕр уыдзӕн ӕмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ фыццаг бакуывд ам уагъд ӕрцӕуа ӕввахс рӕстӕджы. Фыд Симоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕддаг сӕрдӕн куыстытӕн сыхӕс гӕнӕн ис фыццаг бакуывдтыты фӕстӕ дӕр. Я надеюсь, что вот к престольному празднику мы храм перекроем, и будет возможность там хотя бы служить молебен. Куыд раздӕр, афтӕ дзуары ӕддаг хуыз арӕзт ӕрцӕудзӕн сырх дурӕй. Уыцы дуртӕ ныпырхы фӕстӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ ныр ногӕй спайда кӕндзысты, слӕгъз сӕ кӕндзысты, чысыл хӕйттыл сӕ ныллыг кӕндзысты ӕмӕ сӕ самайдзысты аргъуаны систыл. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Цхинвалы горӕты администраци куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй 13 сентябры горӕты цӕгат хайы Мӕскуыйаг ӕмӕ БАМы микрорайонты, афтӕ ма 8 июны уынгтыл нуазыны дон нӕ цӕудзӕн райсом 10 сахатӕй 16 сахатмӕ доны хаххыл аварион куыстытӕ кӕй цӕудзысты, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 19 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 17 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 18 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.